Ils ont fait rire la France entière, parfois avec des blagues légères, parfois avec un humour tranchant et corrosif. Mais tous ont laissé derrière eux un héritage qui dépasse le simple rire. Pourtant, comme toutes les grandes histoires, la leur s'est un jour arrêtée, laissant la mémoire de leur rire flotter dans nos souvenirs. Michel Colucci, connu sous le nom de Coluche, est un humoriste provocateur qui a marqué les années 70 et 80. Fondateur des Restos du Cœur, il combinait humour et engagement social, dénonçant les injustices avec dérision. Sa popularité a dépassé l'humour pour devenir un symbole de générosité et de rébellion. Sa mort dans un accident de moto a bouleversé la France. Il repose au cimetière de Montrouge, Hauts-de-Seine. Petit homme au tempérament explosif, Louis de Funès est devenu le roi de la gestuelle comique. Ses rôles dans Rabbi Jacob, Les Gendarmes ou Fantomas l'ont rendu immortel. Connu pour son énergie et sa précision comique, il a influencé plusieurs générations d'acteurs. Derrière ses grimaces se cachait un perfectionniste exigeant. Il repose au cimetière du Cellier, Loire-Atlantique. André Rimbourg d'Ibourville incarnait la gentillesse et la tendresse à l'écran. Ses rôles dans La Grande Vadrouille et Le Cornio ont séduit le public par leur humanité et leur simplicité. Il savait allier humour et émotion avec une justesse rare. Sa disparition prématurée laisse un vide dans le cinéma français. Il repose au cimetière de Montainville, Yvelines. Raymond DeVos est le maître du jeu de mots et de l'absurde. C'est ce spectacle transformait le langage en art, mélangeant poésie et comédie avec virtuosité. Sa créativité infinie et sa manière unique de jouer avec les mots le rendent inoubliable. Il meurt en 2006, laissant une empreinte durable sur l'humour français. Il repose au cimetière de Saint-Rémy-lès-Chevreuse. Humoriste populaire, Fernand Reynaud capturait le quotidien avec une légèreté désarmante et des sketchs cultes. Son humour universel lui a permis de séduire toutes les générations. Sa vie s'achève brutalement dans un accident de voiture. Ses personnages restent gravés dans les mémoires collectives. Il repose au cimetière de Saint-Germain-des-Fossés. Pierre Desproges est le maître de l'humour noir et du cynisme élégant. Ses chroniques, textes et interventions télévisées bouleversent les codes de l'humour. Il savait faire réfléchir autant que rire. Sa disparition à 49 ans laisse un style inimitable. Il repose au cimetière du Père-Lachaise, Paris. Pionnière du one-woman show, Sylvie Joly a ouvert la voie aux humoristes féminines. Son sens du rythme, ses mimiques et sa créativité ont marqué la scène française. Elle savait mêler humour et tendresse avec authenticité. Sa disparition est une perte pour l'humour contemporain. Elle repose au cimetière du Père-Lachaise, Paris. Membre des Grosses Têtes, Sim séduit par sa fantaisie et son humour attachant. Acteur et humoriste, il brille autant à la télévision qu'au cinéma. Sa personnalité unique et ses interventions comiques font de lui une figure emblématique. Il laisse derrière lui une carrière riche et diversifiée. Il repose au cimetière de Saint-Césaire-sur-Siagne. Acteur de second rôle culte, Philippe Castelli se distingue par son flegme et ses apparitions comiques mémorables. Il a joué dans plus de 150 films, apportant son humour discret mais efficace. Sa carrière prolifique en fait une figure incontournable du cinéma comique français. Il repose au cimetière de Saint-Cloud. Terry Cowell est célèbre pour son humour décalé et son comique lunaire, capable de faire éclater de rire par sa simple présence. Son style unique mélange improvisation, absurdité et charme irrésistible, le rendant inoubliable dans le cinéma français. Acteur prolifique, il apparaît dans de nombreux films cultes des années 60 et 70. Sa carrière longue et variée témoigne de son génie comique. Il repose au cimetière de Saint-Cloud. Jean-Yann est un humoriste, acteur et réalisateur reconnu pour son humour provocateur et satirique. Ses films et sketchs critiquent la société avec finesse et audace, toujours avec une touche d'ironie corrosive. Il sait mêler comédie et réflexion, ce qui fait de lui un pilier de l'humour français. Ses rôles emblématiques continuent d'inspirer les générations suivantes. Il repose au cimetière de Thiaïs, Val-de-Marne. Partenaire de Jean-Marc Thibault, Roger Pierre a formé un duo comique légendaire. Il séduit le public par son timing parfait et son humour chaleureux, traversant la télévision, le théâtre et le cinéma. Ses sketchs et ses interventions radiophoniques restent gravés dans la mémoire collective. Il a su garder un style simple mais irrésistible, faisant rire petits et grands. Il repose au cimetière de Saint-Cloud. Jean-Marc Thibault, célèbre pour son duo avec Roger Pierre,
incarne un humour populaire et bienveillant. Il multiplie les rôles comiques au cinéma et au théâtre, tout en gardant une approche accessible et attachante. Son charisme discret et son rire communicatif le rendent mémorable. Il a su traverser les générations sans jamais perdre son authenticité. Il repose au cimetière du Père-Lachaise, Paris. Pierre Doris est reconnu pour son humour noir et son talent pour le mot juste. Acteur et cabarettiste, il marque le public par sa subtilité et sa créativité. Sa carrière variée traverse théâtre, télévision et cinéma, et il reste un modèle de finesse comique. Son humour intelligent continue d'inspirer les amateurs de comédie. Il repose au cimetière de Cabourg. Raymond Bussières est un acteur comique au charme simple et naturel. Sa bonhomie et son humour populaire séduisent le public dans des dizaines de films et de pièces. Il est un visage emblématique du cinéma français, capable de transmettre chaleur et humour simultanément. Sa carrière reste un exemple de constance et de fidélité au rire. Il repose au cimetière de Montrouge. Jacques Balutin est un comédien et acteur de doublage dont l'humour discret et la voix unique marquent plusieurs générations. Il participe à de nombreux films, séries et pièces, apportant toujours une touche comique particulière. Son style reste accessible et attachant, faisant de lui une figure appréciée du public. Il repose au cimetière de Levallois-Perret. Michel Galabru est une légende du cinéma comique français, connu pour ses rôles dans Le Gendarme de Saint-Tropez et de nombreuses comédies populaires. Son talent dépasse le simple comique. Il maîtrise aussi le drame avec brio. Sa carrière impressionnante et ses personnages mémorables font de lui un monument de l'humour français. Il repose au cimetière de Montmartre, Paris. Jean Lefebvre, acteur populaire, est reconnu pour sa présence comique et son sourire contagieux. Il excelle dans les comédies classiques françaises et les pièces de théâtre de boulevard. Ses personnages, souvent attachants et drôles, restent gravés dans les mémoires. Sa carrière traverse plusieurs décennies, témoignant de sa constance et de sa gentillesse. Il repose au cimetière de Valbonne. Ancien cycliste devenu acteur, André Pousse se distingue par ses rôles de voyou comique et son charisme naturel. Sa présence à l'écran et sa manière de jouer l'humour populaire séduisent petits et grands. Sa carrière durable est marquée par des apparitions dans des films et téléfilms cultes. Il repose au cimetière de Gordes, Vaucluse. Bernard Haller, comique suisse installé en France, devient célèbre pour son humour pince sans rire et absurde. Ses sketchs allient intelligence et drôlerie, captivant le public à chaque apparition. Il influence plusieurs générations de comiques et laisse un style inimitable. Il repose au cimetière du Montparnasse. Membre du duo Les Frères Ennemis, André Gaillard incarne un humour burlesque et énergique. Il séduit par son timing parfait et ses expressions comiques uniques. Sa carrière traverse télévision, cabaret et théâtre, laissant un héritage comique solide. Il repose au cimetière de Saint-Mandé. Teddy Vrignot, figure du duo Les Frères Ennemis, disparaît mystérieusement en 1984. Sa disparition tragique et inexpliquée ajoute une aura de mystère autour de sa carrière comique. Son absence laisse un vide dans le monde du cabaret français. Le lieu de sépulture reste inconnu. Acteur à la silhouette inoubliable et à l'humour naturel, Paul Préboist apparaît dans plus de 200 films. Ses rôles comiques séduisent par leur authenticité et leur charme attachant. Il reste un visage emblématique des comédies françaises classiques. Il repose au cimetière de Marseille-Saint-Pierre. Humoriste et imitateur célèbre pour ses imitations politiques, Henri Tizot devient incontournable dans les années 70. Son humour satirique et sa verve font de lui une figure marquante de la télévision française. Sa carrière inspire encore aujourd'hui les imitateurs et comiques. Il repose au cimetière de la Seine-sur-Mer. Scénariste d'Astérix et maître de l'humour écrit, René Goscinny influence plusieurs générations par ses histoires pleines de fantaisie et de comique. Ses personnages et ses récits restent immortels dans la culture française. Son humour, subtil et intelligent, continue de séduire petits et grands. Il repose au cimetière du Montparnasse, comédien et humoriste, co-auteur des Tontons Flingueurs. Francis Blanche multiplie sketches, chansons et films cultes. Son inventivité et sa spontanéité le rendent inoubliable. Il a marqué plusieurs générations par son humour imprévisible et brillant. Il repose au cimetière de Saint-Cloud. Auteur et acteur légendaire, Jean Poiret devient célèbre avec La Cage aux folles. Son humour souvent tendre et satirique séduit le public français et international.
Il était un maître du théâtre comique et du cinéma populaire, lieu de sépulture non communiqué publiquement. Ces 29 vies, 29 parcours, 29 éclats de rire, nous rappellent que l'humour dépasse le temps. Même parti, ces hommes et femmes continuent d'inspirer, de faire sourire et de marquer nos mémoires